Me a ungil sils el mo er a rebek el chad el rokui. Happy New Year. Le ng kau me a rebek el chad el rokui. Tia kid a kot el program er a Kausisechakl er a rak er a 2024. Me aki kmal mereng a suliu, e kede kuk mla dmak el nguu a ta er a rak el lmuut el mo er a ta er a rak el beches el rak. Me ng a program er kid a kmal di uaisei kid el Rebo er a Idung a ngar tia el co-host er a program, long time contributor, Mister Moses Uludong. E ngike el ta er kemam a dibus, ng kuk ngar er ngii a leblo er ngii, next week e kede mo sebeched el mo full team. Me kede melemolem er a discussion er kid. E kmal ungil sueleb el mer kemiu el teru el rubak. Merekong e Mister Uludong, a lak nguu tia el lolekoi el meskau, me bam kora mo soiseb er a program, a topic er kau, e merekong e dorael el meliuekl. Uaisei. Me a uaisei, dirrek el kmal ungil, beches el rak el mo er kemiu el chad el kuk mlo sebeched el dmak er chelecha el sils. Me domuchel er tia el sils a kuk ngak el uasei a chelecha el sils e ng eua el kebesengil a kot el buil. Kede ngar er a soiseb er a beches el rak. Me ng locha kora klou el ultutelel a kuk domes er a uasei kede kuk ngar er a ikel tekoi el beluu er a Belau a mo chelebangel me kid, kuk ikel tekoi er a buai me a tekoi er a kabelment er kid el ngii a kangkester er kid. Me ngak di nguu sei kid e merekong e di kot e ng soad el uasei kede ngar er ngii a bebil er a tekoi el domes er a lebedul uriul er tia el merekong el 2023. E ng locha ungil bo domes er ngii el ua ikel kuk melekedmokl er sel mlo merek el program er a uasei ng ua ngera sel domes er a beluu. Me ngar er a ikel tekoi el ngii a melekedmokl er a beluu el sebeched el uasei ng mle ungil el mekngit e kuk ua ngera a teletelel. Ng diak el ngerang, a ngar er ngii sel tekoi er a Merikel el uasei, if you don't remember the past, you're likely to commit the same mistake in the future, and you don't improve. Me sel lsekum ng di kobes er a uriul, e ng sebechem el mo metemall a tekoi er uchei. Me a chimo el tekoi a umes er ngii el sebeched el uasei ng milkedmokl er a beluu er a Belau er a 2023, el ngii a kmal oberaod el tekoi. E domes er a ikel tekoi el milkedmokl el kirel. Se er a 21 el kebesengil a ongeteruich me a ongeru el buil er a beluu er a Ngchesar, e ng ngar er ngii ngike el chad el mlo metik er a rechad er a Sina el bla lsesebii, me a rechad el mla sel basio e ilis el ngar er a mlai. Sei kid el mei er chelecha el sils e kemiu el rubak e ng kmal eru el sandei. E merekong e tirke el mla bulis, me a rechad er a llach, tirke a medengei el uasei, e kid a dirrek el omes a TV er a Merikel el uasei, sel kot el 24 el sikang er a uriul er a lemetemall a klou el delengerenger me a telemall, sei a kmal klou a ultutelel er a rebulis me a rechad el oltaut a llach. Le ng kirel el osiik a rolel e omdechem er a rechad er sei kid el taem. Ukerrekeriil er ngii le sel taem a rechad sel delil a telemall e ng suebek a rengud e ngar er ngii a olechotel er a bedengem. Me ng chimo er a tekoi el kmal mechas a renguk er ngii. Le se er a lemetemall a ngike el chad er a Sina el ulekodir e nguu el mo omideklii er sei e sosebii. E ng mla mo bleketakl er ngike el toktang er a Guam el mle el ua ikel mildur a se er a ongeru el ureor el uasei a ngike se er a lebong e ng mlad er a uchei er a lemeseseb. Me tiang a tia el tekoi a kmal klou el delengerenger. Ikel dirkak a kisa el ua klungel tia el delengerenger. Me sel tekoi el dilubech a rechad el medengei, kede omes er a tekoi er a ureor er a rebulis er a beluulechad el rokir. Me a rebulis er a Ngeramong. Mle kirir el sel taem e te mludechem tirke el chad, e mechesimer, e mo a siraber. Chelechang ng dimlak e te chemoit me di dururt er a beluu, e uase, se el mlo merek el sandei, e te ouchais er kemam a rechad er a news, le kemam a mle di mend el uase, tiang ua ngera a teletelel. Diak el sebechel, ng kiriu el ouchais er a rechad er a Belau el kirel tiang. A kot, e ng klou el delengerenger el mla duubech, e meruul er a chelsel Oreom, er a beluu er a Ngchesar, er a chelsel a beluu er a Belau, el dirkak a ta el meruul, tirka el chad el meruul er tia el delengerenger a kengau el chad. Me a safety, me a protection, a ikel lomengedmokl er a klengar er kid, me sebechakl er kid, a sei kid sel kede bo demedakl el kirel. Me ng diak el sebechel a beluu, ngii di el beluu er a beluulechad e te nguu a Merikel e kede omes er ngii er a bek el sils. Sel bo likar a sei kid el 24 el sikang e tir a osiik e omdechem er tirke el chad. Tirke el chad a rirurt er a chelsel Belau el me lmuut er chelecha el sils, me mkuchais el uasei a tirke el teua el chad er a Sina el gangster sel kodall a mla, a rebulis a mla ngoititerir er chelecha el taem. Chelecha el taem, uchei er a kmei, ak ngiluu a tekingel a rebulis el uasei te mla mudechem, e er a ikel ngklir a kmal complicate, a ikel ngak me diak sebeched el remember, e ng di kuchais el uasei a teru el mekekerei el buik a ta el 21 el kil me a ta el 25, a chimo el klou el chad el lokua me a ta el kil, ngike el redil el diak kudengelii a rekil, ng di ke mo omes er a tia Belau er chelecha el sils, e ng ngar er ngii a siasing er tir el teuang. Me ng ungil a rengud e kede mla mo duosb el uasei te mla mudechem, ng di tiang a meringel tekoi el dimlak el kirel mengiil el mei er chelecha el sils e omdechem er tir. Ng di kede medengei el uasei a rebulis a chebuul e te ngesonges, e dirrek el merreder er tir a mechiuaiu er a Merikel, ngar er a ukeruul er a Merikel, mla mo eua el buil, e tir a kaututechei el teuang, teim el chad a mla osoiseb el mo rurt er a blil a bulis, me ng dirrek el meringel er tir a meruul a tekoi el ngii a meklou a ultutelel el tekoi el kirel a ureor, a lsekum ng diak lorreder e acting. Tirka dirrek el diak el sorir el mo telechakl, me a lechub e metemall a urerir, a lsekum te rullii a cheleuid. Me ng sei kid a di chimo el tekoi el uasei, me beches el rak, kulengit er a kabelment er a Belau, kulengit er a president, el ngii a melutk er a ngka el chad er a Merikel, Kerry Levitt el ngar er a Merikel, el uasei, merekong, ngebetii ngkang, e mtetkii a chad er a Belau el mo merreder er a rebulis. Ng diak a chimo el bulis er a beluulechad el di chelsel a euid el buil, e mchange er a teuid el chad el mla mo acting, e a omelekoi a uasei, ng diak te mesuub, el techall el mesuub. Ng diak mo suub er a mo olab a ngerachel er a blil a bulis me a resoldau me a ngii di el tekoi er a buai el ua ultutelel a llach el kmal meringel tekoi. Ak di soak el nguu sei kid el mei er chelechang e kuk mo euid a ulaol el mei er a kemiu. Saul, Mister Uludong. Ng diak a kora response, kora comment er kau el ker? Ak di, a kumdasu e ng tia el rokir el oungerachel, tia el rokir el ngerachel er a kabelment el mei er a rechad er a Belau, a diak di blil a bulis. A kulerrenges er kau a ke mo dmu er a padre. Me a padre a dulii a chimo el tekoi el kmal, sel kumes er ngii, kurrenges er ngii, ng ua sel kot el ungil siasing a ngiluu el nguu a siasing er tia el Belau a padre. Ng ua sei a rechad el oungerachel er tia el Belau a omdasu el se ng di tir a ungil a techall el mo er tir. Diak lomerk er tia el, a lsekum ng ngelekir a mekesakl e te kot el nguu a referral, a lsekum te blirir a metemall a rebulis a kot el check er ngii. Se a belkul a tekingel, a kumdasu e se mle belkul a tekingel a padre. Belkul a se kede mla telkib el separate er a Belau, me a lsekum ng kuk chad er a Sina a di mlad e kede di mecherei a kora di remurt er ngii el di ua el accident a situasia. Le ak mle uaisei e ng ngar er ngii a buik er a Huiriping el kudengelii el buik el dirrek el sirpii er ngii a situasia el di subir er ngii a choitii el merael. E diak bo dodengelii a answer er ngii. Ng mla mo diak dekerekikl er a rechad er a Belau. Te omes kid a kmal ksimbai er ngii. Le tia el molekoi er ngii a, er a investigate er sel ureor a ta er a mondai. Tia el delengchokl er a Belau me a chiliuii a message er ngike el ochedal ngike el buik el miltik er tirkei. Ak chiliuii el ngka mle post er ngii er a social media. Uaisei a kurrenges er a rechad er a kabelment e te mesaod el uasei ngike el medengelii a ngii di el ngerang el kirel tirka kid el chad el ouchais er kemam ki bo. E diak a chad el smodii ngka el buik el milsterir e tuteklterir. Or me a lechub e ng uluuchais el mo er a blil a bulis, me ngka a dirk ngar er a otobai el omais. Sei kid el question er a ngke kid el ochedal ngke el buik, a question er ngak el mo er a klaumerang er kid el mo er a system. Me kumdasu a system el mo meterkakl er kid. Sei a kuk di soak el comment er ngii. Ng di soak el di mo touch er sel tekoi er a ngka el director er a bulis el chad er a Merikel. Sel tia el mo acting, ng kirel ngar er ngii a mo acting. Le ng kid a diak el sebeched el uasei a director a lebong e ng diak a chelsengul me a lechub e kora secherel me ng kede expect er ngii el kirel ngar er ngii a acting sel kuk lebo er ngii a secherel a director, mo diak a secherel ngar sel deruchall for a limited time. Di sel lsekum kede acting el mla mo kora kuk edei el sandei, keru el sandei, mo merek e kuk ngkang. Ng locha sebechel a mesa el uasei ng locha di eru el taem. Ng di sel lsekum ng kora mla mo nguu er a kudem, e ng, a kumdasu e ng mla mo detrimental, ng mla mo ngoititerir a ureor er a blil a bulis. Isei a redirector a omengar er a blil a bulis e ng locha kmo ng seven divisions. Ngar er a eungel. Employees er ngak el ngar er a nearly 200 employees. Our active police force, me a administrative staff, me a rebebil. Sei a klungel a urerem. Tekoi er a management, operation, rokui me a kau a sel om ngar er a bureau level, even though ke director, ng di kumdasu e ng attention el eko er kau, me a berredel a urerem, me a osisiu ngii me a bebil er a ministry. Sei kid a le ngerachel, a klou e oberaod el ngerachel. Me ng diak a sebeched el kuk di mo el nguu a one er a chad el mei el acting, e mo merek e nguu el mei el acting. A kuk a kumes a ser ngii, e ng oititerir a ureor er a blil a bulis. Tiang a kora internship, e. Ia tekoi er a internship a ua ke mo nguu a ngalek er a skuul el nguu el mei, me ng osisebii, me ng ngar er ngii a telkib el taem el ngar er ngii el mesuub er ngii, ng di ng diak el sebechel el mo odedu er ngii el uasei, sel vision, me sel plan, me a strategy er a blil a bulis, a kirel di melemolem er a kau a omek mo oungerachel er sei. Sei a diak lurerel, e me a lechub el ngerechelel ngike el temporary, ngike el di acting. Sei ngike el chad el ngii a full time el director, a oungerachel el oltaut er sei kid. Le resources er a government, me a trust and confidence er a rechad er a beluu el uasei tirka a ngar er ngii el oltaut er tia el ureor, a ngar er ngii kid el cherrungel el full director. Ng diak el ngar er a, me ng, ak mesa el uasei, ng mechitechut a ureor, because tia kid el, kede kora mla, tia kid el kora, tirka te mla mo teuang, teim el acting. I hope e ng kede sel mla mo taem, a lise, ng se er a August e ng el mei el lmuut er chelechang. E kid tia el ngar er a acting capacity. A 5 months el acting capacity el kakerous el chad a ngar er ngii. A kumdasu e that's not the way to approach er a oberaod el ureor el ua blil a bulis. Uaisei, diak, uaisei. Ia, o, e hale di bo ktechelir tiang er a kuk ta er a tekoi, kuk dirrek el tekoi er a kelebus me a tekoi er a otutel a llach. Tia el tekoi a kmal kirek el ouchais er ngii le ng kmal metachersul tekoi el dilubech er a buik er a Belau el mla huriping e mo ta nguu el kulebesengii er a tekoi er a mekngit el kar. E mo er a kort el mo merek e te nguu el kulebesengii el live, el klengar er ngii. E ng appeal er ngii el mo er a sel bab el kerrekeriil a Huriping, sel bab el kerrekeriil a Huriping a ngubetii me ng mla mo diak a telemellel. E melemolem el ngar er a kelebus, er a sel dua se ng bilibid prison Huriping, el kot el betok a rekelebus el ngar er ngii el lluich el telael, te kuk betok a rechad er a Belau. E tilobed er sel chiuatas er a kort a dilu el uasei, er a October 28 el uasei, ngkang a mla mengubet er aika el rokui el ultelechakl el mo er ngii, me ng mo mla kldmokl el mo mdidriik a klengar er ngii, me ng kirel el tuobed el immediately, te ousbech a tekoi er a Merikel. Me lmuut er a chelsel e ng dirkak el tuobed, ak mla olengit er a Minister Gustav Aitaro, mla olengit er a Vice President, e mla olengit er a President. A lechudel e ng kirel government to government, le ng government a orreked er ngii, government a Huriping, e dirkak lotebedii. Me lmuut er a chelsel e ng mle kirel tuobed a uchei er a Christmas e diak, uchei er a New Year e diak, me ng dirk chelsimer er chelechang. Me ng dirrek el mechas a renguk er a, me tirka el mengetekled el uasei, sel uaisei kid a tekoi el mo delongelel a beluu me a beluu. E ng kirel merreder er kid me a handle er a ua tia el tekoi el llemeltel a chad er a Belau, el mlo er sei mo tutakl e mechesimer, e mla mengubet. Ng diak el kirel a chesengak a kelebus. Sei kid sel ak kmal olengit er a President e kmal mengedecheduch er ngii er a talk show er a uldesual e ng uasei ng mo mengedecheduch er a Vice President e mla Huriping el uasei bo lesa tiang. Me ak olengit er ngii e President el uasei ke kora mla mei, ke na kemanget el ulengull el mla mo eru el Sunday, e mei. Ak kmal olengit er kau me mesa tiang, me ng uaisei ng call er a government er a Huriping er a Secretary er a Foreign Affairs, Me lotobedii tiang le ng kmal mekull, ka di bltitii tia el mei er a rechad a Huriping el mei er a Belau me uaisei. Ng diak el melemalt el tekoi, e bleketakl a llach er a beluulechad el uasei, ng diak mkelebsengii a chad er a ta er a beluu er a ta er a beluu, a lsekum ng diak a kngtil. Me a lsekum mo kerrekeriil e meketiit el uasei ng telemall a telemall, mkelebsengii, ng di ungil, ng di lsekum mo mengubet e ng kiriu el release er ngii. Ng kmal metacherbesul tia el tekoi le ng tia a kmal sel motor er a president. Ko sei a kot a rechad er a Belau, tia kid sel motor. Me a kulengit er kau, mo tutii tia. A kot er a rechad er a Belau, a ngeleked a mla mechesim er a Huriping e mla mengubet, el tobed er a kelebus, ngii di el tobed er a kelebus, me ng siik a cheldechulel me ng diak a ngodech el chad a sebechel osebelii a rechad er a Belau. Ng di sei kid a soak el mo dulii e merekong e kuk mo a next. Ka bo er a Idung. Ak mle mengedecheduch er a rebebil er a remekekerei el buik er a Belau er tia el mlo merek el sandei. Sel kot el mle Iwai, sel kot el mle ulekoad el beches el rak a chelecha el 2024. A Oreor a di ngii me a lekora mle simple weekend. Dimlak a kmal ngera el dilubech er a Oreor a lengar er ngii e ng mla er ngii er a PPR me a PRR el dart me a okim el kluk, unaffordable. Diak el sebechir a rechad. Me ak di lmuut el mo er sei kid el cheldecheduch er a uaseng, a remerreder a kmal diak lesterir a, diak lesa tia el chelebuul er a beluu er a Belau. Ak mo uaisei le kumes er a babilngel a Bureau er a Taxation e ng tilobed el ouchais er a, ng ua le kora ouchais er a remechebuul a, sei kid a bother er ngak el cheldecheduch le ng babilngir a ouchais er kid a remechebuul el uasei, bo mruul a babilngir me mkim kaias a ududiu. Sel tax, e ngar er a news, sel tax refund. E tirke el mle merael el chad er a Belau el mle donate a ududir el mo olengeseu er a government, sel bo le file a tax e te ngilai a ududir. E a rechad er a Belau a milengebuul ta el rak, e a government a kora olengibes er kid el uasei merekong e bo blechob e mruul a form er kemiu me ng mei me ng ududiu. E aika ududir el ngilai. E aika ududed el ngilai er aika el merekong ta el rak. Me ng diak kisa el uasei se ngera me te kmal mla eklterir a rungil me a remechebuul. Le lsekum ke chad er a, ngar er ngii a kombalii er kau el member er a PGST. E kid a mle raise a fund el mo er a Red Cross me a Mindszenty. Aike el teblo el meklou el fundraising el mla er ngii er a beluu er a Belau. Se er a bo lemerek sei kid el fundraising, e tirke el betok a ududir me aike el meklou el kombalii er a beluu er a Belau, se er a bo le file a babil a tax er tir, e te deduct aike el donations er tir, a lsekum ng diak keleuid. E kid a di lilechau a ududed e kora mlo er a rengud el uasei aika el ududed kede kuk di ngmai el mesterir tirka. E le kumes er sel babilngel a Bureau er a Taxation. E te uasei kom mo dektak a, ng ua le kora uasei kom mo dektak a babilngel e remuul e file a form. Te mengebuul a remechebuul. Te mei te kmal mengebuul a remechebuul a kabelment er kid. Me ng di soak el mo uasei se er a lomuchel a PGST, e a kabelment er a Belau a di mle ngii el mesa a change er a klengar er a rechad er a Belau. Me te mo dechor e a ngar er a ududir a rechad el dmak el oureor er tir me tir. Chad er a kabelment. Chad er a kabelment. Tirke el, tia el tax a leruul er ngii a kabelment, tirka el chad el meruul a tax a chad er a kabelment. Tirka el bla longar er a ududir me te oureor el mo er tir. E obes er kid el rokui. E ng diak a chimo el chad er a kabelment el msuk a ngar er eou er a 15 el telael a ngar er ngii. Te chad er a state government. Di de ngar er a ikel minimum wage el bla le create, ikel ngar er ngii el bla le create a rechad er a kabelment, te ngilai a sel 6 el telael er a ikal merekong el eru el rak. Tiang a bla e te mla, te mei te kmal mla eklterir a remechebuul me a rungil beserir. E ng ua le kora olengibes er kid el uasei bo mruul a babilngiu e diak bo lemeoud er a ongeua el buil e mei me kim kaias a ikel ududiu el kim ngilai. Ng diak kudengei el uasei ngera me te melemolem er ngii el tekoi, diak le amend er ngii me bo lak el uaisei. Le ng se er a lekot el omuchel a PGST el mei er chelechang, a beluulechad el rokir a mlo takai me ng ua le, a lsekum a ngais a mle 5 el kluk, mle 3 el kluk, e a mle 5 el kluk. Sei kid a mle change er a klengar er a rechad er a Belau. A lsekum a dengki er kau a cheral a lechub a mle 5 el kluk, e a mle 3 el kluk plus PGST. A cheral a dengki er kau plus PGST, me a cheral a lemei plus PGST. E a lengar er ngii a ududem er a 15 dollar, e aike kid a te mo refund. Question number one. A lsekum ng mla er ngii a ududem er a 15,000 a ta el rak, e harau a dengki er kau plus tax, e te mo refund er sel tax er kau a dang, te kuk di refund a ikel kora kerrekerngem el mullai er a rebai me a ngerang me a ngerang. A kumdasu a kabelment a kirir el lmuut el mo dengchokl e a kurrenges er a Olbiil er a Kelulau, ng ua el kora ngar er ngii a amendment bill el di loba el kora di meringel a di ngar. Me please e bo mdengchokl e mesang le ng a remechebuul a diak el sebeched el uaisei er tir. A lsekum te mla ududed el, le ng, a le diak mobes. A 15,000 er a ngar er a mong a dimlak el sal sebechem el survive er ngii. Ng di el up to 15,000 plus er a PGST, plus a kelem el rokui a mlo tax. Me ng a rechad el mla er a Social Security me a pension plan, kede mle report er ngii er aika el mereko el rak. Ng mlo diak el sebechir el catch up, te mlo rengelekir a mlo support er tir er a bebil er a ngar er a chelsel. Me ak kora di soak el uasei, chelecha el kuk bo dosiseb er chelecha el beches el rak. E a kulengit er kemiu a remerredelel Belau, mo omes el bedul a remechebuul. E sel kumes e sel babier e ng kmal ua el insult er ngak le ng ua de kora mengususei er a remechebuul el uasei bo rokui me kim kaes a ududiu. Why did you receive it in the first place? Uaisei. Ngera me kom mle melai a ududam? Kilo diak molai. O, e kal ngar er ngii a olengil. A bai omeoud el mong e te torek a ududem. Me tia kora mla mo ta er a besul el cheldecheduch me ng. A kulengit er kemiu me sodir el mo ungil e a klengar er a rechad er Belau, a kumes er tia el mlo merek el beches el rak e ng kmal siasing er a beluu er Belau er a 2023. Kmal metacherbesul a rebek el chad er a beluu er Belau. Sei a kuk di soak el dulii. Ka bo e ngii me a ngera kora ka comment er a ta el PGST. Diak, tia tax disbursement refund. Le ngak a mla mo kmeed el ta el rak el di utumetum er tia el chimo el tekoi er a ikel rokui el program me a di me kngar er ngii el mo er a techellek ak mesaod er ngii le kmal diak el sebechek el mesang. E tia kid a kmal klou a ultutelel el tekoi, e kmal rongesii a ngike el chad el uasei, ng omdasu el uasei aika el lolekoi a Ngirmang a diak el mera el tekoi, check er a beluulechad. Sel lsekum a beluu a mo mekngit a keizai er ngii, me te mla keizai er ngii el mo er eou me te mla udoud. E a kot el loruul er ngii a kabelment a olenganget a tax. Ikel tax a lolai tirka el chad el mla mo chebuul me te ongtii me ng mo diak el harau me ng mo er sel ngar er a boked er tir. Ongeru, te mo kdubech a udoud, te osiik a rolel a udoud el mo lmuut er a point er a meleng a udoud. El kmal start, el kmal mesterir a rechad el oeak a grant, oeak a udoud el mo er a business, el omelisiich a business me ng mekiis el mo harau a rebetok el chad, e remuul a klalo el mo er a rechad, e dirrek el mo, e ngar er ngii a ikel udoud el otobed el mo er tirke el kmal mechebuul, el mo mesuk a udoud, mo sebechel a klengar er tir el mo er bab. E sei a ngerechelel a kabelment. Tia el rirellii a di omtok a ikel tekoi, on top of that, e te rullii a tia el PGST el dirrek el di obengkel tia el tax el bla dengar er ngii el mei. Ng chimo el kekerei el beluu el di 16 el telael a chad el ngar er ngii, ngar er ngii eru el tax el mrurt er tia el beluu. O, e me ng ikel, ng diak kudengei el uasei tiang klebelung el obengkel a delengerenger me a terrekakl, le ng diak, kmal diak el make sense. Ngak a mla check a, ngak a mesuub a kabelment, ak mla check a kabelment er a Siabal, kabelment er a Merikel, a kabelment er a English. Tia el derellii a di opposite. Me ng sei kid a uchul me ak kmal olengit el uasei, kemiu el chad el rirellii tia el llach e oltaut er ngii, a diak me ng ngar er a skuul er ngii a klengar er kemiu le ng ungil besmiu. Tirke el chad el meruul tia el chad, oltaut er ngii, tirke el chad di mesuk 50 el telael el kluk el mo er bab er a ta el rak. Ng 4 el telael a ududir er a ta el buil. E ngar er a mlai er a kabelment, ousbech a llechul a kabelment, e ngar er a omerael el mo er a outside, ngar er a expense er a kabelment, te kmal ungil besir el chad. Tirke a diak bo ldart el chad. Oi, e tia el ta el suk el chad er a Belau el ngar er a 16 el telael el chad a kmal cheroid el, me ng kired el omes el ua ikel mla medung el uasei, ka me domes er tiang, ng diak el sebeched el di melemolem er tia el uaisei er chelecha el beches el rak. Ak kmal olengit er kemiu. Ng ngar er ngii sel tekoi er a Merikel el uasei, you can fool some people some of the time, but you cannot fool all the people all the time. Sebechem el kuk di mengebelung er kemam er a bebil er a taem, e di kuk diak el sebechem el di melemolem el di mengebelung er kemam, e kmal taem el rokir. Sel, tia el tekoi er a PGST a ng diak kusesaod er ngii el uai a kumes er ngii el ak kora oba el ouelang er ngii, e. Oba el omecherit me a tekoi. Me chelecha a kot a kmo uasei. So, se er a lomuchel tia el PGST er a January 1, el me lmuut a mla mo ta el rak. E sel kora mla er a uldesuek a se tiang a mondai, of course, a rokui el beches el uldasu me a initiative sel tobed, e ng ngar er ngii a resistance er ngii er a beluu. Me ak uase tiang a di uaisei kid el mo ngar er a 6 months later, e ng the fatigue sets in, a rechad a mo mesaul a rengrir, e uase, e mo adjust er kid. O, adjust er kid, e obes er ngii. Di kede mo 6 months, e ng dirrek el diak lemad el mo. E le tia kid el refund, tia, ngak a lorael aika el assess aika el tekoi. Ak uase tia el after a rechad sel lemei me derous a ududir tirka el chad. El kmal betok el chad, el chad er a Belau, el ngar er sei kid el category er a 15,000 el meriou. E ng change a mood. The jury is still out there. Kede dirk mo omes er ngii el uasei, ng change a mood, ng, ia. Le ng a dirrek el mle idea el uasei, tia kid el mo er ngii. A tax ng ua el kora mo even out, e. Even though kede mle spread er tia el klungel a tax for the year, e ng di te urrengelii e ng ulemeskau er a, you know, after a deadline a January 31, me ng after se kid e ng ongeru el buil, ongedei el buil, e te locha mla print a checks e merekong e sel announcement el mo saod er ngii a sei, a Bureau of Revenue Taxation a di mo ouchais er a location, me sel sils er a ngiul aika el di uaisei er a lengar er ngii a CROSS Act le sel tobed e de bo er a Meyuns e ng meseked a sel check a distribution center, me ng osisiu el teletael a. Me a kumes er ngii el uasei. So, sel after er a rechad sel lengai a ududir. E ng change a mood er a beluu, e a change a mood er a beluu e ng mo chelellakl tia el mondai er a PGST. Ak kuk omes a sal ngii, e ngar sei kid el losodel tia kid el tax. E sel kuk a relakl me a reklel e ng kuk ta er a tekoi. Di ngak a kuk soak el ochotii sei kid el kuk osengek el kubal assess er tia el tekoi. A kumdasu e ng sebechel change, e sebechel diak. Le ng diak el ngerang, a klengar a mla mo takai. Me a chelebuul a di osisiu. Oumesingd er a remechebuul el chad a ua el blal di kiei er a paycheck er tir, di kiei er a paycheck er tir, mo months er tir, me sang me a rokui a end up el balance, me kede di ua ua sel ududem el mo harau el sel. Paycheck to paycheck. Paycheck to paycheck, e. Me a obo msuk aike el ududem, aike el mle kirel el kerrekerengem er tia el mlo merek el rak. Savings er kau me a rengelekem e ke ngmai me ng kid a medengei el uasei sel di mkiul el smuk a betok el udoud, e ng kuk duubech a beches el chelsengum. Me ke kuk nguu el mo remuul aike el mle kuabes el chelsengum, e kuk start el omuchel er a osisiu el teletael me ng diak el sebeched el mo budget er kid el oltirakl er a earnings er kid. Sei kid a, ng di ng uaisei a ua mo rokui a udoud e mo ungil a rengrir a rebek el chad. Ng di tia el trend er a klengar el uasei ng di merael el mo takai, a remechebuul a di mechebuul a ungil besirir a di merael el mo ungil besirir. Ng diak a ikal kau er a kuk, el a kuk di por tia el. Se er a last el program er kid e ng a kuk mlo soak er ngii sel kuk mle presentation er a, sel kuk mle topic er a Ngirmang. El kora mlo touch aika el ministry, e. E ngak a, me ak kmal kora omes el uasei tiang a mera el ungil, e ngak a dirrek el, a kuk mo er aika el ministry el ngar er ngii a kumes er ngii e ng a information er a ministry a te mla present el online, e. Ng soak el ngar sei kid. Ak mle mention er a ministry er a HRCTV, el kmal ungil sel website er tir me a information a ngar er ngii er a rua labor me aika. Soak el ungil osisiu el tekoi el mo er a Ministry of Finance. Sel obo er a Ministry of Finance, e ng a lsekum kau a soam el mesaod a tekoi er a government, soam el mesaod a tekoi er a economy, soam el mesaod a tekoi er a cheral a klalo, tekoi er a banking, aike el rokui el information er chelechang a ngar er a chelsel tia el Ministry of Finance website, me ke mo er sel Bureau of Planning and Budget. E merekong sel mo open er ngii e ng meskau a link el mo er aike el document. Se one er a mera el important el website me ng soak el highlight er ngii. You know, even a tekoi er a digital residency me ng ngar er ngii. Stable coin me ng ngar er ngii. Tekoi er a finance er aike el quarterly report, el Ministry of Finance a oltobed el mo er a President me a Olbiil er a Kelulau me ng ngar er ngii. Government expenses. Me ng, so we have those information at hand. Me ng tirke el chad el kuk kora ngar er a outside e sorir el uasei, ia, ngera el information a ngar er ngii, ng soak el mo er a information er a tourist. Soak el mo er a information er a revenue. Me ng ngar er a ikel dolab el ouelang el melebodeb er tia el economy el uasei ng mesisiich, ng mechitechut. Ngar er ngii a quarterly report, consumer price index. Soak el highlight er sei kid el, ika. That's one. Number two, website el kmal important, te betok a rubak el ngar er ngii. Sel website er a palaulegal.org. Di tiang a mla stop a urerel. Me aike el bill el mo lmuut er a ongeteruich el Olbiil er a Kelulau. Di ng diak el ngii el rokui el bill er a ongeteruich. Aike el mla mo RPPL. A di ngar er ngii. Me a Palau National Code me ng ngar er ngii. Me ng ak kuk ungil er ngii a lsekum ng soam el kora mo medengelii a, let's say, a llechul a budget, a llechul a ngerang klin. E ng kede mo er sei, tia searchable, me ke mo er sel search box er ngii. E lolia a keyword er ngii, e press er a search, e ng ngoikau el mo er sei kid el bill. Di tia el tirke el kuk kemiu el oucomputer, e betok el chad er a Belau a diak loucomputer me a meklou el chad, ke sal meringel a mo er ngii. Diak, oi, me a tirke el kuk mla ngar er a mobile me a laptop el diak lodengelii tiang, a techellir el mo er chelechang me te ngar er ngii. Le ng a trend er chelechang a merael el mo. That's one. E dirrek el soak el, aika betok e ng di bo kmention tia el one. Sel debo er a tekoi er a palausupremecourt.net. E ng dirrek el ngar er ngii a information er a court. Sekum ng soam el menguiu a decision er a ikel major cases er a ngar er a 1980 el me lmuut er chelechang, ngar er ngii. Ng di ikel major, ng diak el every case. Me e merekong e te meskau a form. Me ng sebechem el uasei a lsekum ke ngerang klel a ikel form er a court el omfill e mo, ngar er ngii me ng ngoikau el mong e merekong e ke fill, you know, betok a information, I mean, basically a point a uasei. Ng mla mo diak kom bo er a Ngirmang el chad er a llach e mdu el uasei mo kerang. Ng mla mo sebechem el mo er sei e te meskau a form, kuk di kau remuul a babilngem me a lmong. Ngike el diak mo ousbech, ngike el services el diak a belkul mo ousbech er a rechad er a llach el olengeseu er kau a ngar er ngii. Me a omesodel me ng, e ngak a blechoel ngar er a online, e ousbech aike kid el, aike tools, el ngak el make a research, e dirrek el meluches a news, me ng, you know, kuk di soak el sel, se el kuk kora beches el rak, e di provide e ngii a lmuut el betok a bebil. Tirke el chad el kuk ngar sei out there e sorir el mesuub a betok el kirel a tekoi er a government, me a lechub e ng kora ngar er ngii a questions er tirke el aikang. Me a lengar er ngii aika el ngerachel me a obis er a government, a mla mo sel point e te uasei a rechad a dirrek el mla mo di ngar er a blirir e ngar er ngii a dengua me a laptop er tir. Me ng instead er a omekall el mei er aika el obis, e ng sebechir el di ngar er aikang a access aika. E aike el kuk mo diak el sebechir el ngmai er a online, a lebo er aika el obis kung el omesterir a actual chad el ngar er aika el ureor, el osaod er ngii. Teletael el Belau a mla ngmasech el mo er a another level. Sei kid a important. Diak, ak kmal oumera er tilechang, ng di a tedobech er kid a diak el ngar tilechang. Diak klou el tedobech. Klou el tedobech. Sei kid a tilechang el a mla di ua tia el ngar er a ududir a rechad. A knowledge me a technology el dosaod er ngii a available. Ng di klou el tedobech er a rechad er a Belau a dirkak el bo er tirka kid el understanding. Te dirk oker. For example, ngar er ngii sel ulsaod er ngii a Mister Wilter. Le mla dilu el uasei, bo mfill a form, le kom di mo online e fill a form, e omeng, aki meskemiu a $10,000 farming money. I see. Me kede di rirengesii a rua Wilter el mle complain directly el mo er a president el uasei, I have spent $5,000 for that 10,000. Le betok el chad el dependent er tia el information a diak el sebechir me te mo mechar a rechad el mo meruul er ngii. E aika el download a rebek el chad a diak di el sebechir. Me a kumdasu e ng kmal ungil e kede move on. Ng di, ng diak dobes, ng diak debititerir a reloit er uriul. Le ta er a klou el complain el bla krengesii tia el QR code a omngar er a Guam el mei, omngar tia el mo er a Guam, omngar er a skoki. Te betok el chad er a Belau el mera el diak el understand er se kid el system. Te end up el stuck er a terminal e spend er a another hour el, you know. Me ng a beluulechad a mla, kede mla mo er a AI. Sel information el rirengesii er a tutau, sel a text a mo video. You know, me ng kede mo el mei me de kmal remurt el bedul uchei, e a tedobech er kid a omedobed. But the information is out there. Sei kid a. Ua ngii. Diak a comment er a tia el topic. Ng diak, ngak a kmal soak tia kid el kmal mo start el ousbech er ngii, ng di ngak a ua ngka el rubak, ng dirkak sal kmal mo meduch er aikang. Ng di ng mera el klou a ultutelel me a ta er a kmal kumes er ngii, ng kired el olsisechakl er a rechad er tia el system. Me aika el obis er a government a kired el olsisechakl er a rechad, e hal kuchais er kau er a kururt er a government er a Oreor me a government er a Ngchesar. Sel lemei a rechad el me apply a license, me a lechub e ng permit, me a lechub e ng ngerang me aikang. E tirka el mechas a betok el diak el titu el meluches. Ak mo er tirka el chad el uase kom otobedii a form. E ngosuir ngka el fill er tia. E a lsekum ng ngar er ngii a temel kuk diak el information el obang, e kom di ngar er sei e check el uase sel information sel nguu er ker, e complete er sei me sel lorael a chad e ng mla mo merek. Ngak a mle llechuk el mo er tirka el chad el ngar er a eungek er a kururt er aika el teblo el government, a uase a kirem sel sils, sel bo merek er a 4:30 ke mla clear a teblem. Me sel lsekum ng ngar er ngii a diak el bo lemerek, e ke nguu aikang, e me, uase, e lsekum a incomplete a babier er a chad, e uase ng ngar er ngii a kirel el oba el mei, e ke mo er ngii el uase tia, sebechem nguu er ngii el basio, e nguu el mei er oingerang, e nguu el mei, sel lemei sei kid el sils, e ng di sei kid el sils, e kudmeklii, e try meruul er ngii a next day. Le ng mo mechas a renguk el sel debo er aika el obis er a government, e te kmal, ngak a kmal dmu a renguk se kuk er a finance, e te kmal ngosukak er sei, me a mo er a SS. A di sel problem er sei, sel mong e ikang e debo se, diak, kirem mo er a klukuk, me a lechub e, hal, tia er chelechang a kuk kirem el nguu e kuk mo er sel bita me ke harau er ngii, e me ak mo, tia di chimo el bob a ngodech. Aikang a mle diak el di send, e tia el olab a mesil. Me ngak a di, ko ta el kuk bo kuruul a bingel a dak er chelecha el rak el mo diak el meruul er a rengelekek me chelechang me a okolem el klebesei. E dirkak nguu, e a last el klok nguu, ak ngiluu el mo er a, kuk mo mle bulis te uase, e a rubak, ng euid el klebesei me kuk bo mei er a next week. Me a kuk mo er a next week, ak bo dirkak bo lemerek, me a kuk 2 weeks, me ak bo lenguu. E kuk mo er a, like, a kot el uase kuk mo er a finance me a harau, e me tia me er, me a kuk me, by the time, e kuk mo te uase, diak, kirem el mo immigration. Me a kuk mo immigration el kuk renguk ng ua ngera mo se di nguu el mo, e di ngar sei kid e sign e tia mes. E ak bo ngka el buik e ng ngar er ngii me kid a ng ochellek ng uase udelei. Tia er chelechang a omei, e mo er a chief, e merekong e mo er a merreder a attorney general el mo merek, me sel lemei ng ngar er a 2 weeks and 3 weeks. Me ak mera, ak tuobed er sel kmal kora me ak uase tia ngera me ng mengan, mera me mesiksik, te ngar er ngii a computer. Aika kid, me aika kid el mesil. Tia el system er kid ngera me ng mengal me a meringel. Sei kid a ta er a kmal diak kudengei el uase tia ngera me kede ua, kid ngera me kede ua one step forward, kede omakes el mo oltang, e eru el taem el domakes el me er uriul. Ikel kmal diak el make sense, ak melatk er ngak el uase, o bo ak kmal, ak medengei el llach, e meduch el meluches, e meduch, me ng ua tekoi er a Merikel, a tekoi er a Belau. E tia kmal mla mo meringel a bdeluk, mla mo tela el kmei, ak ko di omdasu er a tirke el chad el chad er a Babeldaob, me a bechul el chad er a Honto. Te mekera er chelechang e bo lolai a rechederir me aika. Ngikel kmal mla mo diak el make sense, again, e ng soak el melekoi er a president el uase, diak mtelkib el spend a time el omes er tia el teletael a government, tia el mla lmuut el mo meringel er sel taem er a kngar er a government. Yeah, you know, ng kmal important el point aika el mo saod, le kid a dirkak de completely divorced er tirka el kuk a rechad er tir a kuk diak a access er tir el mo er a internet. Oh, I see. Me a access er tir el mo er a laptop me a lechub e ng ikal mobile device. Sei kid a kot el important a uchul me ng dirrek el kirel a Belau. Ta er a important el tekoi el kirel a leadership el omes el bedul ngii a rullii a accessibility er a internet. Ng diak el di le bo el tirke el ungil beserir, me a rengelekir a lengar er ngii a techellir el access a internet, el ikal ngii el ocheraol. E a tirke el diak a kuk di omes er tir e diak sebechel el mo er ngii. Tia kid el issue, ngak a mla er ngii a techellek er a several years ago, ak mlo er a beluu er a Uruguay. Uruguay a beluu el ngar er a delongelel a Argentina me a Brazil. Ngar er sel Patagonia region. E ngike el mle merreder er sel beluu, mla mo merek el president. Ngike, during his term, e te uasei a tia el internet a kirel human rights issue. Te mle elevate er a level el mo er sei. A belkul sei a uasei, nguu a techall er a internet el merkii el mo er a rebek el chad, me a ikel rural community. Me sel ak ngar sei te ngellach me te dirk omerk er ngii el mo er a, maybe right now te bong a mla omerk el mo er a Canada er chelechang, a parliament er a beluu er a Canada er chelechang a dirrek el omes er a uldasu el uasei, a internet a kirel di free for all. Se Canada, e. A Guam, me ng dirrek el ngar er ngii a uldasu er a legislature el uasei, ngka kid el governor er chelechang, a Governor Leon Guerrero el uasei, no, ng bai kired el di open er tia el internet me ng di free el mo er a rechad er a Guam. Le ng domes er ngii el uasei, el a sel de transition el mo er tia kid el digital economy, e tia kid a mo kot el important. E tirke el diak a access er tir me a ududir el harau er tiang a mechoit, e a rest er a population a mera el forward. Me sei kid a address er ngii. Kid a dirkak bo er sa kid el level, but ng kired el omdasu el uaisei kid el lsekum ng diak, e ng mo er ngii a gap, e. A rekuk kmal mo diak a sebechir el te left behind, e a rest a mo. Kid a diak de ngar tia kid, kid a ngar er a government system. A rokui el chad er a government el rurt er tia el system a di tada cell phone er tir e te ousbech a klalo er a government. Sei a differences er ngii. Le ng sebechir el ousbech er sel cell phone er a government el bla lorael a agency er ngii el meruul a urerir a bedengel. Sel oba el mengedecheduch er a ngelekel er a Merikel, sebechel el oba el order a kloklel er a Amazon, sebechel text, sebechel el omes a TV me a ngerang me a ngerang. On that flat rate el government a pay er ngii. E tirke diak le, se di ua tia el dekot el mesaod er ngii. Tirke diak le street, tirke el harau. Le omharau. Omharau a ng diak el sebechem el mesuk er a 15,000 or below, mo osiik a refund, e mngar tia kid el, e mngar tia el technology up to date er kau. Ke kuk di limited to a mekekerei el information el ua tax er kau me a connect er kau me a text me a ngerang me a ngerang. Me a kumdasu e tia a important el lsekum ng a government a mla mo soal, mla mo omdasu el uasei kede rokui a mla mo kede mo part er tia el digital world, e ng kirel el expand er a usage. Ak di meskemiu a chimo el example, a government er a Taiwan a mle approach er tirka el chad er tia el blai. E offer el uasei me kim connect er kemiu me a government er a Taiwan er a beches el rak. Le kemiu a bek el beches el rak, kom kuk olengit a bebil er a beluu, o hanabi me a ngerang, me uasei, e lak de change e kede mla mo er a digital, kede ngar er a blim e on er a TV er kau, e komes er a hanabi er a beluulechad el rokir. Betok a ongei er ngii, e a PNCC a uasei, ng di ng ocheraol. Me ng a rechad er tia el blai a di mle tir el connect er tir, ng di sei kid a mind er a rechad er a government. Ng diak el sebechir el merkii tia el mo er a rechad. Sel di tir, e ng a government a pay for it. Me a kumdasu e ng kired el olterau er a uldasu el mo er a rokui el chad el uasei, mrellii tia me bo el human right. Bek el ngalek er a skuul el rokui me a rechad er a Belau el ngar er ngii a access er tir er a internet, bo el tada. Le tia a kot el meringel a cheral a internet er a beluu er a Belau er a region. Uaisei, uaisei. Me ak di mo er sei. Kau bo me. Chelechang ua temel. 18 minutes, 15 minutes. Oh, okay. Me e bai kung ta el techall, e bai te rubak, e di kuchais el uasei, aike el mla mo merek el program a ki uluuchais el uasei, tia el program er a Kausisechakl a ki mla open er ngii el mo er kemiu a re viewers, me a re interested a issues. Me a lsekum ng ngar er ngii a somiu el kmung er aika el tekoi el ki mdung, questions er kemiu, comment er kemiu, suggestions er kemiu. E tirka el ngalek a mla locha ikel dengua, me a email address me ng mo er a screen. Me aike kid a sebechemiu el mong, e merekong e mad a aike kid el keremiu me a tekingiu el mei. Sel lemei, e merekong e tia kid el panel a mong me a lemei, e merekong e mo chemuiu, e merekong e mo onger a bebil er a ikel ker. Ng diak el bek el ker, a sebechel el ngar er ngii a bebil er a ker el mo osisiu el mo address er a chimo el tekoi me aki di odak, e rullii el mo chimo el ker. Lsekum a ker a kuk kora kmal mo ad hominem, me a lechub e ng kora personal attack, e aki nguu el mo mecherei. Me a lechub e ng kuk kora mo uchul e ng a tekoi er a libel me a slander, a soiseb er ngii, aki nguu el mo mecherei e ng diak. Di otherwise a rokui el comment a ki di welcome. Aike el merredes me a ungil me aike a kom di mle meskemam a ki mei. Me ng tia kid, e sei kid el lightning hour. Sei kid a ki bo mngai aika kid el ker el kmal mei, e mo chemuiu, e merekong e mo, e a dersta er kemam a mo onger a lsekum ng mle tekingel a kmo ng tang e ngii kid a mo kot el lead el mo onger. Ng di, me aike el ker a ngar er ngii er a bo er a idung, oh, me a kmo. Sel mlo merek el sandei kede tilbir el uasei ng chelecha el, ng omuchel er chelecha el beches el rak. E kede mo er isei, me tia kid a kot el ker. Diak, ng kot el tekoi el kirel a doruul er ngii. Okay. Tia el mlo merek el sandei, kede, a ta er a mle subject el dulsaod er ngii a mle grade aika el, a Olbiil er a Kelulau me a executive branch me a ministers me a betok el tekoi a dulsaod el uase ngera ulekum kede melecha a teng er tir e mle ua ngera a teng er tir. Me a email el mer kid a uase kom ua A er sei kid el cheldecheduch. Engdi kom ua F el kirel kom kmal biased. I see. Kom kmal ngar er ngii a somiu me a timiu a rechad er a. For example, a Moses, for example, a Moses a di start, e kede medengei el uase ngera el grade a rengul msa ta. Oi. Me kam kora smodau, kam sodau el uase. Ke dirk omuchel e te medengei el uase ng ta A me a ta F er a class er kau. Tia el bias ng klemerang, a klemerang. Ka, a kot e, ka de sodii sel bias. I see. Oi. A kumdasu e sel dua tekoi er a Belau a bias, ngike el di omekbitang e merekong. Diak, ngike el mengerechar. Diak, diak, ngike el mengerechar a mo e mei. Ng di bias a se, kuk di mesaod er sei, kuk diak mesa tia. Me ng a uchul me ak kora kired el osenged er a tekoi el ki meruul er ngii el uasei, kemam a meruul er ngii el uasei, kede omes er chelecha el rak, tia el merekong el rak er a 2023. E omes er a ikel sel, a ikel dul tekoi, me a ikel dulemes el dilubech er a beluu er a Belau er a kot el sils er a 20, el mei er chelecha el taem. Me aika kid a uasei, e mo oltobed a uldesued el kirel, e a uchul me ng klou a ultutelel el bo oltobed a uldesued el kirel el uasei, le ng sei a kuk ngerachel er kemam a rechad er a chais, kemam a rechad er a media, kemam a rechad er a news. Aika ki momes er a bek el sils e meluches el kirel, el omdasu el kirel. E kemam a medengei el uasei a retoktang, me a rechad er a llach, me a rechad er a omenged, me a Merikel a rael, me a rumekababii, me aikang, a diak a temir el omdasu aikang. A uchul e sei, me ng ngar er ngii a temam me aki uasei aki nguu el otebedii. Of course, e kemiu a di omes er kemam me uasei, oi, ngka kid el Ngirmang a kuk ngedal techang e uldubech er a techall candidate, e uldasu. Me ng locha omdasu uasei ng di start e uaisei. Ng di ak kmal olengit er kau el kuk ultebedii tia el uasei. Ng diak, kmal, bo kulemes a ikel grade, ak kmal me kuk grade sel kuk osengek er ngii. Of course, ng sebechem el uasei ka cheleuid. Ng di a uchul ak uasei a kumes sel ker a, ak kmal mle rate er a Surangel el A. El A er a sel, oi, tia el omerael, oi, meliuekl el kmeed el 20 el taem, meliuekl a beluulechad, e merekong mesaod a ikel meklou el tekoi el dirrek el mo lmuut oungeroel er a beluu er a New Zealand, aikang, me a mo er a Siabal me ng ngasech a Simi e kongei er a Siabal el olab a ikal dokungasem er a daob, me a betok el tekoi e mo lomes er a compact er kid el sain er a beluu er a New Guinea, mo er a Merikel, mo er a Merikel er a Congress, e rullii tia el tekoi er a compact. Sei a lenguu a A plus er ngii. Ng di kuk milsa a F, F minus er tia el kuk, ng dirkak sal rullii a uaisei kid el omeruul, el mo er a Ngerchelong, el mo er a Keaul, el mo er a bebil er a beluu er a Belau, el mo omes er tir, e kuk mo dedu er tir, el melekoi a tekoi er a government er a otutel a llach me a otutii sel uasei a kot er a rechad er a Belau. Sei kid a lenguu a F er ngii, sel bo kudak e ng C. Okay, e ng C. Okay, tia kid a mer kau e kabes. A rechad er a sports a kmal poor a perform, ng uaisei a tekoi er a sports, you give them bad rating for poor performance. Di tekoi er kid e kora kau. Di rubekul Belau, you give them good rating for bad performance. Ngera me ng kakerous a osengel a Kausisechakl el kirir a rechad er a sports me a rubekul Belau? Ka mo saod er a rubekul Belau, ka mo saod er a sports. Okay, ng diak, kmal ungil, ak kmal ungil onger tia. Ng dilu el uasei, a rubekul Belau for bad performance. Ulekum ng define el uasei, sel bad performance ng ngerang, mesaod. Ng di tia kid. A uchul me ak kora chemat er a, e ak blechoel ngar tia mesaod me a chemat er tir, e. Ak oumera el uasei, sel loruul er ngii a rubekul Belau is a step forward. And a step forward is an improvement. Sel ngulemuchel er se er a April me a June er a 2022, mla er ngii sel klou el ongdibel, oi, ongdibel er a Palau National Gym. El dirkak a ta el lebo er ngii. Dirkak a ta el lebo er ngii. Ng ketengel. So, ng locha sebeched el mer tiang e merekong e assess er ngii el uasei, ng diak, sei diak a belkul me a diak a. But the fact el uasei, se er a lebebil a telbilir tirka el rubak, e te mle commit er tir el uasei tiang a denguu el mo er aika el bek el state, me kede merael el melai a uldesuir e mengedecheduch er tir. Tia kid el dirk ngar er ngii, ng dimlak el mad. Me kid tia el mla mo er a 2023, e kede mla soiseb er a 2024. Sel mlo merek el buil er a December 5, e a Oreor a mla er ngii. E dirk medechel aika el bebil er a beluu. February, ng Ngerchelong. Ngerchelong. So, ng ungil a rengud el mesa sei, maybe ng locha diak a, sel already ng soad el ngar er a uldesued a dirrek el bo er ngii, ng di tia kid a kmo uasei. Te mla mechelii, e sustain er ngii throughout this time, me ng kora positive el uasei. Ng meringel, aika el tekoi a diak lebeot. A nger er aika el tekoi a diak lebeot. Ng di the fact el uasei te mla mechelii a ureor, ng diak de sal me maybe edei el rak, ng eim el rak, e kede mo mesa sel full result er tir el uasei ng mo ungil ng diak, sei kid a credit er tir, el kmal, me ak oeng er ngii, el lmuut el support er ngii el uasei lolemolem er tia kid el loruul er ngii. Sel tekoi er a sports e aki mesterir a bad rating er a poor performance. E kumdasu kid el rokui a milsa el uaisei. Ng dimlak a ta er kid el, kumdasu ng diak el chetit tia el tekoi er a sports e tia uchul kede mo oltoich a ngered er ngii. Ng kirel break er tir el mlo diak lourodech. Me kede meliualech er ngii e oldechelakl er ngii le ng soad a loungil. A kumdasu e sei kirel a rokui el chad el omes er kid el uasei, a sports er Belau a siasing er Belau. Le sei a di chimo el tekoi er a rengelekel Belau a diak lemarel el uasei ke ngelekel techang, a lsekum ke meduch, e ke soiseb er ngii. A sports a kora skuul. Tirke el mesisiich a bedengir e physical ngalek, tirke el part er tiang e melomes a rellir. Me a lsekum ng diak lungil e mekngit a siasing er tia el chimo el beluu el rokir. I see. Tirke el athlete a congratulate er tir el mo sebechir el mong. Ng di sel osengel a Republic er Belau me a training er a Republic er Belau a dimlak lemeet er sel kirel el lemeet er ngii. E kid a mlo keroul er a beluu el kelel a tengadik er a rael. Ng ngar er ngii a term el uasei a lsekum ke mong e di kirem el mo make, me a itechesuel e lak omei. Aike el mlo keroul er ngii el tekoi. Me a beluu er Belau a kirel dirk ngar sei kid a principle er ngii. Ng diak el sebeched el diak de call a spade el spade. Me ng a kumdasu el uasei, a di ta el rolel e ng a uchul me aki mle grade er tir el uaisei, ng kirir el rullii a performance er tir el mo ungil, me ng mo ungil a ratings er tir. Aike. O, ng diak a kumdasu e ng kid el dochelir tirka el tekoi er a sports, e ngak a dirrek el kmal mildechem a oberaod el tekoi el kirel sel babier el klisiich, e ng di ng kmal kirel mo bleketakl. A tekoi el mildung el kirel tiang a telemall a rungerael. Kemiu el chad er a klekool a tekoi a dimlak leko er kemiu. Ng di kmedengei tirka el ngerachel el ngilai kemiu el mo mengei a bilas er a chelemoll, a kuk mla mult a bdelmiu me kom meruul a betok el mo er a social media, a ta ng di sel dolab a ngerachel a uchul me ng klou a ultutelel a mtrain a soldau el mo mekemad el mo, ng diak, ng kirem sa dongu, kirem training me sel lebong e ng mo kede mei. Ng diak el bo lemad. Ng tiang a sei kid el, ngak a mla kurang e omes er a sel practice. Ng dirrek el mo mechas a renguk le ngak a mla chad er a klekool er a high school mo er a regional games el mo er a college. Ngikel domes e uasei tia diak, tia telemall. Kmal telemall, e ngak a mla chad er a Belau sel training, 6 months el mo 8 months el train, domes tir el murt er a rael, omes tir el practice a 2 to 3 hours a day el practice. Dimlak kisa sei. Me ng, e sei diak el telemellii tirka el ngalek. Telemellii tirka el oungerachel el mengedmokl er ngii, tia el teletael er a mo dmak, e rullii a dongu me a temel me aikang, sei a klou a ultutelel. Me ng bo lodengei kemiu el ngalek er a Belau el mo mekngit a rengmiu aika el uasei a tekoi a kirir tirke kid. Me se a uchul me ng klou a ultutelel sel mo ngerachel, e ng kirem el kudmeklii, ng ua tia el kabelment el, ng ua blil a bulis el, ng telemall a rungerachel, ng ua aika el telemall el ureor er a kabelment. E kid el omes aike el ureor er a kabelment el kmo omerreder er ngii a ungil merael. Me a bek el siobai me ng uaisei, me ng klou a ultutelel a bo dodengei el sel moruul a tekoi, e mrellii el mo ungil me a kuk lak sebechem e mtobed. Okay, kom saul. Ng dirk ngar er ngii a, ngar er ngii a lmuut el tur a ker, ng di ng kmal kora personal ker, me a aiamar e ng diak el sebechem el oltobed. I see. Ng diak el sebechem el oker er kemam el uasei, ngera me kom dilu el uaisei. A lsekum a uldesuem, e ke ochotii a uldesuem me aki ochotii. Ng di diak mongetiit er kemam el ng diak el sebechem el mo er a politics. I see. Ng bai tia kid a chimo er a message el mer kid. Ka mo oltoch sekiu el kirel el lorael el mei er a tekoi er a economy, me a tekoi er a politics. Ka lomur. Dirrek 2 minutes. Diak, a kumes e ng kmal, aika el tekoi el bla mdung a kmal klou a ultutelel a kot, a tekoi er a keizai, a kumdasu tia kid a kot el kirel kedmeklel el tekoi. E a kot el kirel mekedmokl a kirel suldii tia el PGST. Okay. E merekong e, from house to house, o, I see. E merekong e ng mo udoud el osiseb er tia el beluu el mo olengeseu er a siobai me a mekiis, el olengasech a ududir a rechad, el diak di mo olengasech a ududir a rechad er a kabelment, olengasech a ududir tirka el obdois el ngar er a euid el telael el oureor er a private sector, e kisii tiang. Te kuk ngii a mekekerei el siobai el ua tia el dengar er ngii, Me aika el metok el mekekerei el siobai er chelechang el kumes e ng kmal eokl er chelechang e ng kmal ngar er a ringel. Ke mkedmokl aike, sei a kuk tekoi er a economy. E a kuk sel tia el de merael mei, sel tia el tekoi el de ngar er ngii a kot el klou el tekoi, a tekoi er a sengkio. Ng kired el kmal mo ungil el omdasu. E tia kid a tekoi sei a uchul me ng aki mle create aika el ureor er a kabelment. Kid a ngar er ngii a llemeltel a kabelment, a kabelment er kau, ke harau a ududir tirka el chad, e sengkio er tir el mong, tirka a ureor el kirem. Ng kirem el omes a urerir e kirem el create er tir. Kemam a rechad er a news a mo, me kulengit er kau, kau el chad er a Belau, me create er tirka el merreder er kid. El uase, ke mnguu el mo er a A el mo er a F. E mo ker er kau el uase tia el merekong el rak, 2023. Ng ngar er ngii a bla lerellii el kirem, kirel a klengar er kau. Alii kid a, tia a uchul me a klisiich a mle er kid el oeak a constitution, me a kired el melilt, tia kid a kirem. Ngka el chad a oureor el kirem. A president er a Belau a oureor el kirem. E kom mdoud er ngii. Me sel lorael el mo vacation 2 weeks e kau el mdoud er ngii. Ng kirel subedau el uase mo vacation, mo er ker, ng diak el sebechel di lmuk e tuobed er tia el beluu. Me ng oker er ngii. Me tirka el chad er a Olbiil er a Kelulau, ng kired el oker er tir el uase, kemiu ngera kom mla remuul tia el merekong el ta el rak, me a lechub tia el merekong el edei el rak, me ngera ki mo sengkio er kemiu er a, ki mo sengkio er kemiu a lechub e ng diak, el chelecha el mei el 15 el buil. Me kulengit, me lak di deluk a lii a beluu, ngak a mla ngar er a betok el mechebuul el beluu, e tia kid a ta er a uchul me ng klou a chelebuul, me a uldik er a betok el beluu er a beluulechad, tia kid. A rechad a mo lmuk, e mo karuruul, e mo, te kauchad, a lechub e te merreder er tir, me a lechub e te olab a bos el kirir, me te medakt, me te mo mechititerir me a uchul a beluu a kmal mo klou a uldik er ngii. E ak kmal di ouchais er kemiu, ng diak de bo lecheroid. Ke di mo er a Huriping e mo er a Ruk. E omes a beluu sel bo el uaisei kid el di mo lmuk a rechad, el ongetakl er tir, a merreder er tir, e te mo mengebuul er tir e ng kmal mo klou a chelebuul, klou a uldik. Tia kid a uase chelecha el mei el sengkio, bo mungil el omdasu, ng di chimo a klou a ultutelel el tekoi, a kid el medengei el uase ng mo kired el omes er tia el beluad, tia el teletelel a government a structure er ngii. E ng mo kired el omdasu er tia el reapportionment commission er a Senate, me a dirrek el rengelel a government er kid er a state, a hamlet, me a state, me a national government el uase aika el ngar er ngii el mla mo kora rak el debechel er a government er a chelsel. Ng dirk oureor me a lechub e ng diak. Le bla bo el taem el change a bebil er ngii. Kede meklii er a sengkio. Ngera osengem el kirel a, Ia, ke mla mesa e economy me a politics. A lak bo er a economy, e. A kot e, a tekoi er a out migration a di melemolem. Sei a diak de stop er ngii. Diak de stop er ngii maybe for the foreseeable future. Meringel kid a stop er ngii. Number two, tiang a kora mo intersect er a tekoi er a economy me a tekoi er a politics. A kuba a minimum wage, e louelang, e oba el melakl el delel tia el sengkio. A rechad er a House of Delegates, tia el minimum wage a ngar er a ulolel a House of Delegates. Tirkang ng sebechir el face er a klel delel a pressure er a beluu sel lorael a desiseb er a, let's say, kede ngar er a summer, bla bo loltobed a issue. Ng sebechir el mo face er a rechad er a beluu sel bo loker. A kumdasu e ng, it's gonna be a very, it's a political suicide, a lsekum ng diak bo le address er ngii. Either e ng a lak bo le harau er ngii, a lak bo le harau, a lak bo le pass er ngii, they have to explain it to the people, el uase ngera uchul me ng diak le. A kumdasu e se kmal meringel tekoi a ta er a kumes er ngii el tekoi er a election, this is the big elephant in the room. A Surangel, a rokui el incumbent, unless e ng you're term limited, a kirel di mo remurt. Me ngak a blechoel, I approach it el uasei, a Surangel a mo remurt. Okay. Now, a kumerang el uasei, ngike el chad el who will pose a formidable challenge el mo er a Surangel, a former president Remengesau. Tirke mo ketaut er a November, ng di se November 5, November 11 a sel te mla sengkio. Me ng techa mo mesisiich. Tiang a will be a very tight election er aika el teblo el camp. You know, se er a 8 years ago, I mean, almost 8 years ago, se er a 2016 e rurt a Surangel me a Tommy. I think if I could recall correctly, a Tommy a won by 244 votes. Sei kid, e. Sei kid el margin, se close. A lsekum a at least 10,000 el chad er a sengkio mo sengkio, a 244 a kmal kekerei el margin. Kede nguu sei kid el mei er chelecha el rak er a 2024. A kumdasu a margin a diak lengelakl er sei. Okay? And it can go either way. Le ng a Surangel er chelechang a incumbent, mesisiich el president. So sei kid a kuk osengek er a tia el politics er a Belau. A politics er a Belau. Tekoi er a minimum wage a mo pressure er a rechad er a House. It's gonna be interesting el uasei ng sebechir el melemolem el oba tia el minimum wage el chemiis. Me sel tekoi er a sengkio er a president. Ng di ngak a debo er a tekoi er a economy er a kureng el uasei ulekum a rechad er a government me a rechad er, especially a rechad er a Olbiil er a Kelulau, a ngubetii a tax er a rechad el diak lousiobai. For example, a lsekum ng ngar er ngii a diak el read er a bdeluk el tekoi el siliseb er a social media er a ngalek er a Belau el soldau. E mo ta el siobai er a delal. Me ng mechar sel kot el ungil sel phone er a delal el odureklii el mei a kabelment a ebedii er a melengel, e ng mo tax er ngii. A kumdasu e sei, morally ng diak loureor el uaisei. Ng diak el sebechem el mesa kloklel a mami er kau a kabelment el tax er ngii. Me please e mo omes er ngii a rechad el somiu el chad er a kabelment. Me a rechad el omechar a di personal kloklir. For example, e kambes e ke ngar er a omerael e metik er a kmal ungil stove. Me ke uasei ak mechar a stove er a mechas er ngak. E omecherar el mei e ngelakl er a 400 el kluk, e 400 el kluk, e ng ebedau a kabelment e nguu a tax er ngii, a kumdasu e ng unfair. Ng diak el kirel uaisei, ng di kirir tirke el chad el ousiobai a ngar er a tax el mo er tia el kabelment. Me a kelem. A kumdasu a rechad er a kabelment a kirir el mo er sei. Er a tekoi er a economy. Tekoi er a politics. Kid a ta el rak el, eua el rak el kede mlo tekeiungel er a beluu el kede mla di critique er tia el system. Why? A rechad el oungerachel er kid a di liluk. Er chelecha el taem e a kumeklatk er kemiu, ng ngar er ngii a Wave Radio, ng ngar er ngii a Diaz, ng ngar er ngii a OTV, ng ngar er ngii a TMC, el kiriu el smodemiu. Le ng a debate is the name of the game. Ng kirir a rechad er a Belau er chelechang el mo medengei el uasei obo ke mo mekerang. E ngera keriruul. E ngera keriruul, le ng aika kid el rating a kumdasu e ng melemalt el, ng melomes a rengul a Ngirmang me meskid a rating, le a rokui el chad a kirel el mo er tir a rating er tir. E le kede mle rate er a government, ng di kumdasu e chelecha el mo lmuut er a ongeim el buil e kede mo rate er a senators el individually. I see. Based er a record er tir. Ng di hal, me a rechad er a House of Delegates, a le, o, diak, a rechad el dolilt er tir. Ngar er a obis er a president, me a vice president, me a dirrek el kired el mo rate er tir, a rechad er a court. I see. Tirke el chad el omtechei er kid el rokui. Sei a kumes er ngii el uasei chelecha el ta el rak, e a di ta el rolel e di improve. A de base aike el criticism er a 2023, e dedak el rokui el ng tiang a diak el stop el melekoi. Ng di meruul a ungil e kede kmo ungil. Sei a di sei kid a comment er ngak el kirel sei kid. Diak. E ka. Me di bo kudekii er a ta er a meklou a ultutelel a kired el reform er tia el electoral system er kid a llach. Ngak a kmal omdasu, kemiu el rubak, el uasei ng mo kirel a chad el remurt el mo er a sel file er a candidacy er ngii el harau er se ng 500, ng 800. E ng kirel el luchesii el uasei a sel lebo er a obis er a eua el rak e ng mekerang. E rullii tia el list e file el obengkel a registration er ngii me sel lemengilt, e ng bek el rak el kerior el kirel el mo ouchais a beluu el uasei aike el tekoi el dilung me kede mo lechub e ng diak. Ng mla mo diak el sebeched el di ua chelechang, de sengkio er a chad e merekong choitii. Me a chad a kuk di mo er a obis e di oba rengul e tia el ngar er ngii a chelecha el kamosa tia el merekong el se a desiseb er a chelebuul er a COVID el mei er chelechang e kid a kmal mla mo medengei el uasei ngera ultutelel a mimokl el government e ng kired el rulleterir a rechad el mo ngar er a skuul el chad el oderuchel el mei er kid el oldurech er tir, e sengkio er tir e omdoud er tir. Saul e Mister Uludong, saul e Rebechor Aidung. Kemam a ki kmal mereng a suliu el bla dedak er chelecha el ta el sikang. Tokuni e tirke el chad el mle send a questions er tir me a comments. Aki, we are very happy. Me a ungil a rengmam el ng kede kora mla mechelii e mla mo er ngii a comment. Please, e ng diak mstop. Me a diak obekikl el uasei, kom ngii di msend e le kemam a lak ki mereng, you deserve to hear from us. Aisei, le ng kuk diak ki di ngar tiang e ki mo lekoi e kuk lak a techellam el remenges a keremiu me aki kmal mereng a suliu er aike el email me aike el contact el msend a question er kemiu a lmuut el mo er a screen, me kom kmal diak mo kor el muches aikang. E kede kora mla mechelii a ungil dialogue er a re panelist, me kemiu a re viewers. Me ng kmal di mei er tiang, e aki kmal mereng a suliu. E di klou el di mo omtechei er kemam el ngar er a medal a TV, me tirke el crew el kuk tia mesterir, e mereng a kmal ungil 2024 el mei er kemiu el rokui. A rak er kemiu bo lebekokouii, e bo lemuiu er a budech. Me di mei er tiang, e kom kmal mesulang.